Nyob zoo os tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv thiab peb mus saib ib tsob tshuaj na. Ib tsob tshuaj ntawm no nws kuj yog ib tsob tshuaj nyob rau pem tej toj siab los yog tias tej nrog tsuag xwb. Ntawm no ces yog puag pem laj lawm os. Nyob puag pem laj toj siab siab na, pem no ces yog puag pem roob siab siab los yog nyob rau puag pem tej laj. Muaj daum muaj noog toj siab quaj ntsuag qees thiab pos huab ni, pos huab niab xwb os. Kuv yuav coj nej nrog kuv mus saib ib tsob tshuaj uas nws zoo mob xws li tias cov me nyuam mos liab, cov laus los yog peb Hmoob ib txwm hu tias ua qoob na. Kuv yuav coj nej los mus nrog kuv saib, yog hais tias leej twg xav pom thiab xav paub no ces txhob maj phaj ntawm kuv daim video ntawm no na, koj thiaj yuav paub thiab thiaj li yuav pom thiab thiaj li yuav tau coj mus siv seb pom ntxim rau koj tus kheej thiab koj tej me tub me nyuam. Tseem ceeb tiag yog peb cov tub hluas ntxhais hluas los yog cov tseem yuav npaj mus ua niam tsev thiab ua txiv tsev ne, nej tseem yuav tu me tub me nyuam nyob rau hauv yus tus kheej thiab yus lub cuab yim neej os. Yus tseem hluas hluas, yus sib yuav yus tseem hluas hluas ces yus mus tu me tub me nyuam muaj tej zaum tej laus tsis nyob ces yus tej me nyuam mob yus tsis paub hais tias yus ua li cas rau thiaj li zoo na yom. Ces hnub no kuv yuav los coj peb mus saib ib tsob tshuaj nyob rau ntawm tej hav zoov hav tsuag. Tsob tshuaj ntawm no nws kuj tsis yog ib tsob tshuaj dab tsi thiab tab sis kuv yuav los mus muab rau peb saib yom. Xws li tias tsob ntawm no na, tsob ntawm no kuv thaij kom ze ze rau nej saib os. Tsob ntawm no na yom, tsob kiag ntawm no na. Tsob ntawm no tsob uas nws txi cov txiv liab liab me me li no na, ces los mus rau hauv lub hauv paus nws cov nplooj ntawd. Tsob ntawm no mas nws muaj ntsis ntxhov, nws nyob rau pem tej toj siab los kuj tseem ceeb ces muaj nyob rau hauv, nyob rau pem tej toj siab thiab tej uas hav zoov xwb, hauv chaw qis ntawm tej chaw qis tsis tshua muaj na yom. Lub hauv paus ces zoo li no, cov paj ces cov txiv ces zoo no, txi cov txiv zoo li no na. Tsis paub tias nej hu li cas, kuv xav tias tej zaum peb kuj hu ib yam xwb thiab. Tsob ntawm no nws hu li ncaug no, peb hu ncaug no na yom. Ces cov nplooj zoo li no, lub hauv paus nws kuj zoo li no xwb. Thaij ze rau nej saib nej thiaj paub no yom. Lub hauv paus zoo li no xwb. Tus kav los thaij ze rau saib nej thiaj li paub. Tus kav los nws kuj zoo li no xwb na yom. Kuv xav tias peb txhua tus yeej paub hais tias ncaug yog tsob twg lawm os. Tsob ncaug ntawm no nws zoo rau cov me nyuam mos liab uas me nyuam mos mos liab muaj ib ob hlis tej ntawd es nws nyiam nyiam tawm pob rau ib ce na yom. Ces peb tsis paub ces cov laus ib txwm hais tias yog ua qoob na. Ces muaj tej tug nej kuj tsis paub ces thaum nej tus me nyuam kub kub es nws tawm pob rau nws ib ce ces nej tsis paub, tej tug ces nws kub kub ua ntej nws mam li tawm pob, ho tej tug no ces nws twb xub tawm pob ua ntej nws mam li kub na. Nej mus yos kom yog cov txiv no, cov muaj cov txiv li no. Ces thaum nej cov me nyuam uas nws kub kub nws tawm tawm pob no ces tej tug tsis paub los nej tsis caiv ces kuj ua rau zwm rau hauv tus me nyuam lub cev yom. Ces ua rau tus me nyuam cia li ua tus me nyuam yuas los yog cia li nkees nkees thiab. Uas yog tias ua phiv qoob lawm no ces muaj tej tug ua rau tej me nyuam tej qhov muag puas taus na yom. Vim yog peb txoj kev peb tsis paub siv, muaj cov laus ib txhia mas lawv paub paub ces lawv nyiam ua khawv koob tshuab, ho ib co lawv paub tshuaj ces lawv kuj muab coj los ntxuav ne yom. Tab sis yog peb tsis paub no ces peb kuj los siv tsob no. Tsob no kuj tsis tau hais pab kas rau sawv daws tias yuav zoo 100 percent ne yom, tab sis nyob ntawm koj siv yog koj ntxim lawm ces kuj zoo. Xws li cov me nyuam ua qoob es tawm tawm pob liab vog rau ib ce me nyuam kub kub tej ntawd ces koj tuaj khawb tsob no. Koj mus khawb tsob no, koj mus nrhiav khawb tsob no cov hauv paus hauv coj los rhaub ntxuav thiab muab me me, muab me me txhob muab ntau ntau yom, muab me me rau haus saib puas haum tso. Muab ib qho me me rau nws haus saib puas haum tso, yog haum lawm mam muab ntau yom. Yog muab qhov uas zoo tshaj ces koj muab rhaub rau tus me nyuam ntawd da dej, muab rhaub rau ntxuav nws ib ce, yog tias nws ua pob ua teb ib yam cov laus hais los yog qoob tej ntawd mas nws kuj ntxim heev thiab nws kuj zoo heev na tsob ntawm no. Tsob ntawm no ces yog yus tsis paub ces yus mus fiv lawv muab no ces lawv tsis kam muab cov txiv ntawm no rau yus saib thiab cov nplooj lawv muab lub hauv paus xwb yom. Los koj yuav tau them nyiaj li los thaum koj tsis paub ces koj mus fiv ces lawv yeej yuav nyiaj li na. Tab sis hnub no kuv zoo siab los muab qhia pub dawb rau cov niam cov txiv thiab tseem ceeb ces txhawj txog peb cov tub cov ntxhais uas nej tseem npaj siab yuav mus sib yuav, yuav mus tu me tub me nyuam. Nej tseem hluas hluas heev li, nej thaum yus tus me nyuam muaj mob yog tsis muaj tej laus lawm ces yuav tsis paub ua li cas. Cov me nyuam yaus feem ntau yeej tawm ib ce pob mas thiaj li nyob dhau ib tug me nyuam mos thiab os yom. Cov tam sim no kiag los yeej tawm, cov laus thaum ub mas tawm ob peb phaum li na, tab sis xab mais no xav xav tshuaj poob kas na ces kuj tsis tawm, tab sis mas yeej tawm ib phaum li os cov me nyuam mos liab na. Ces yog koj tsis paub ces koj khaws tsob tshuaj no cia kom zoo zoo, thaum twg koj tus me nyuam kub kub los yog ua pob rau nws tej ib ce ces koj muab coj mus rhaub ntxuav na. Coj mus rhaub ntxuav thiab sim muab ib qho me me rau nws haus. Txhob muab ntau ntau, koj nyuam qhuav muab thawj npag xwb ces muab me rau haus, yog tias haum lawm no koj mam li muab ntau, yog tsis haum ces ntxuav xwb ces kom ua rau cov pob ntawd, cov pob qoob ntawd yuav maj mam yaj. Mus saib kom yog yog thiaj tsis yuam kev na, mus saib kom yog yog cov txiv zoo li no thiab lub hauv paus los zoo li no. Mus saib cov kav no kom yog yog. Cov kav ntawm no mas nws muaj ntsis ua li, nws ua li peb fab lawm yom. Nws muaj peb tug leej no thiab nws muaj peb fab li no. Ces nyob rau qhov twg los yeej muaj, ho yog tias nyob rau lub teb chaws twg yog tsis muaj no ces tej zaum mas tsuas yog nyob rau txawv teb chaws xwb yom, xws li tias teb chaws Amelikas los yog lwm qhov tsis muaj xwb cov ntawm no. Nyob rau Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, qhov txhia qhov chaw kuv ntseeg hais tias peb lub zej lub zog thiab tej toj roob hauv pes uas peb nyob yeej muaj txhua qhov li na. Cov ntawm no feem ntau mas muaj nyob rau toj siab xwb, chaw qis tsis tshua muaj yom. Ces yog tias koj tau pom thiab tau saib daim video no lawm koj kuj sim muab khaws coj mus siv rau koj tus kheej thiab ho koj tej me tub me nyuam. Qhia rau yus tej ntxhais tej tub uas tseem yuav pib mus ua neej es kom lawv cim thiab nco cov tshuaj ntawm no mus pab kho lawv tej me nyuam es lawv thiaj tsis muaj kev txhawj hlob txhawj yau thiab thiaj tsis muaj txoj kev txhawj xeeb os. Es yog li ntawd, kuv los qhia tshuaj li no rau peb xwb, hnub no tuaj mus yos tshuaj na, tuaj mus yos tshuaj thiab tuaj mus hauj lwm me ntsis thiab tuaj pom pem toj siab no muaj me nas me noog thiab pos huab niab li no xwb os tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas xav paub tshuaj thiab tsis xav hais tias yuav raug leej twg dag es koj tsis tau xiam nyiaj dawb dawb no ces koj kuj kaus tiv tas rau kuv tus YouTube ntawm no. Kuv yuav muaj tej yam tshuaj zoo zoo coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus. Nej tau coj mus siv qee yam nyob rau hauv nej lub vaj lub tsev thiab nej tus kheej, ho nej lub neej kuv ntseeg lawm hais tias ib hnub tom ntej koj yuav tsis poob nyiaj los kho koj tej me tub me nyuam thiab yus yuav tsis tau raug leej twg dag li. Yog li ntawd thaum koj pom tej no lawm koj yuav tsum tau khaws kom zoo cia nyob rau hauv koj lub hlwb es koj coj mus siv los thiaj li tau txom txiaj ntsig na yom. Tsis yog tias o tsis muaj qab hau, tej yam tshuaj uas kuv qhia los no yeej yog yam kuv twb siv los lawm xwb, nws yeej zoo tab sis thaum kuv yuav siv no ces kuv yuav tau them nyiaj, mus them nyiaj rau lawv mas lawv qhia rau kuv mas kuv coj los siv zoo lawm kuv thiaj muab coj los qhia pub dawb rau nej txhua leej txhua tus xwb thiab os. Tsoom phooj ywg ces nyob zoo sawv daws na, sib ntsib dua.